السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para ulama, para kiai, para alim, para kurama, para fudhala, sè abdhina hormatè bân ta'dhimi, tanpa abdhina ngatorraghi asmana tong persèttongan. Para tokoh masyarakat, lebbi-lebbi Bapak Kalèbun sè mennang kalèbun du kalèna, Bapak Haji Satra, sareng sadhâjâ keluarga besarèpon, sareng panjhennengngan para ra'yatèpon. Para rabu, alhamdulillah, abdhina bi' ajunan èparèng tapangghi è tempat sè dhâr-mandhârân barokah ka'dinto. È tegghâlân sè èghâbây ibâdâ bi' Allah, bi' rèng-orèng kaangghuy nanem. Tapè mon nanem bhâkon nèko ollè ghânjhârân ongghu, ghi. Bhâkonna makro, padâ sè ngoca' haram, tapè atanè kaangghuy keluarga. Nèka bhâghus. Atokar nèka, dâ' remma sè saè nèka. Mangkèn taon dâteng roko' nèka èpaongghâ'â polè bi' pamarènta karna cukai nèka ongghâ, dhâddhi roko' insyaallah ongghâ sekitar 30%. Jhâ' soro ka kaulâ, tegghu'ân kaulâ kalah. Para rabu, para hadirin, ghi' laèn listrik nèka. Listrik 900 watt, èpatadâ'â subsidina sabâgiyân bânnya', pas jhughân BBM jârèya ongghâ'â jhughân, BPJS ongghâ nèka, iyâ la, ta' onèng, nah. Para rabu, para hadirin, sebenarnya kaulâ bingung apidato napa neng salameddhân karè nèka. Kaulâ dhâggi' abhânta, asokkor, nèser sè kala. Sè negghu' bhâlâ kaulâ kèya. Èparowet jâ, Bu, Satra nèka, Bapak. Tèghâl kaulâ abhânta sakonè' bi' kan nèka bâdâ Kè Musli Adnan. Sè marèna sambutan sekaligus mungkin bâdâ bu-dhâbu laèn. Kan kaulâ ghun messenna nèka lagi. Bâdâ dhâbu ka, "Ahbib habibaka hunan ma," yan al-hadis au kama qol. Mon lebur nèka pokon jhâ' ra-sara ghâllu ka orèng. Tako' ghu-lagghu' dhâddhi moso. Mon pegghel jhâ' ra-sara ghâllu, tako' ghu-lagghu' kanca. Orèng ngajhi nèka ta' padâ bân orèng ta' ngajhi. "Hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Ta' osa nè, kaulâ la èpana'an kala, kalèbunan. Santai nè. Santai mana'an mungkin todus-todus dinapa jhâ' ghun kalèbunan. Orèng mon la ngajhi nèka bhidhâ, Pak. Dhâddhi makè la èparèng nè'mat bânnya' ghi' ta' ngabhunga ghâllu. Parèng kala ghi' ta' osa ghâllu, santai bhâi. Santai saos, dhâddhi napa jhâ' ghulâ marè pas marè nèka, to. Sè pentèng dâ' budi nèka, dâ' remma carana plak-plak sè lebbi maju polè. Berarti aminna mantep, berarti bânnya' sè ngarep. Kaulâ mala mator ka Satra, mangkèn jhân berrâ' tugas panjhennengngan, karena kebetulan ana'na dhâddhi DPR, plak-plak. Bânnya' DPR dhâri plak-plak lambâ', tapè sè bâk laèn. Sè elit, nah, nèka kan sè dhâri rèng sè biyasa. Berarti mangkèn pertama kali kalèbunna rèng sè biyasa, DPR ghi' jhughân sè biyasa. Tapè ca'èpon laguna Enmes kassa. Nèka memang orang biasa, tapi cinta luar biasa. Allahu Akbar, bhâjâng, biasa. Bagaimanapun, lakar parlo èsokkorè nèka. Manossa ka'ènto, ca'èpon Kètab Hikam, makhluk sè luar biasa, unik. Sampè' èdhâbuwâghi bân kalangan tasawuf, "Yuqalu lil insan al-alam al-asghar." Alam sè kènè'. Karena replika alam bâdâ kabbhi neng manossa. Manossa nèka camporan dhâri bânnya' hal. Bâdâ malaèkatta. Ibadah, ma'rifat, nèka malaèkat. Kadhâng-kadhâng ghi, mon la kadhung molok manossa nèka, malaèkat todus, lho. Contona Kiai Haji Abdul Hamid bin Isbat. Èdhâbuwâghi ka kaulâ, dâri sabâb kaulâ yakin orèng nèka wali adhâbu, Kiai Abdul Hamid nèka malaèkat todus. Uwais Al-Qarani, bânnè sahabat gara-gara ta' pernah tella' Rasulullah. Padahal nèka Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bân Rasulullah èpakon mènta du'a ghânèka. Ketika Sayyidina Umar atanya ka orèng Qoron, "Kadhâ' apa Uwais Al-Qarani?" Èla'-ghellâ' bi' orèng Qoron. Sampèyan mènta du'a ka ghânèka, bhujâr embu orèng jâ. Uwais Al-Qarani nèka mungkin mon dâri segi potongan bhâdhân padâ bân si Satreng, ara. Si Satreng nèka bâsaghi, Pa'. Mon orèng nèka mèlè ghântengnga, adhu, ta' kèra mennang nèka. La bâsaghi, Bu, mon serius. Kèng orèng mèlè lakona. Dhâddhi pemimpin nèka nyarè lakè nèka, Bu, ghi, kanan. Jhâ' pas nyarè mowana malolo nèka. Samè, wis alon sakètta jhughân. Kassa' orèng dhâbuna malaèkat napa? Dhâbuna anu, ta' èkendhi orèng è dhunnya, èrebbhu' malaèkat è langngè'. Sakèng bhâghussa orèng nèka. Nèka mon kadhung bhâghus. Bâdâ polè sè ma'-semma' bi' kita mangkèn sèra. Almarhum, almaghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair. Luar biasa orèng nèka. Sampè' sakèng keramatnya dâgghâ orèng Palestina nyolata kabbhi sadhunnya, cora'. Bahkan bâkto tahlil pa' arèna nèka bâdâ ulama dâri Libya dâteng khusus kaangghuy tahlilè. Mon kaulâ bân sampèyan matè palèng ngepol orèng Tobâi, Pa'. Nèka orèng Libya. La, mon kadhung noro' sètanna, manossa nèka marèngès. Bâdâ sètanna manossa nèka. Bâdâ hèwanna. Wa kana minal hayawan. Mon kadhung sara, mon kètab kassa. Mon nipu daya nèka iblis todus, tuh. Sakèng pènterra manossa nèka, sakèng bejjhâtta kadhâng akhlakka manossa, sètan nèka todus ka manossa. Ma' jahatan jhughâ bi' engko'. Mon dâteng hèwanna manossa nèka, masya Allah. Idza kana ghadaban fakana fasara asadan. Mon teppa'an peggel, macan kala. Mon teppa'an abâ'na nèka la napso la mennang, padâ bi' hinsir, ta' parduli ka emma' bhâi abâ' sè entar anu. Padâ bi' ajâm nyakè sèra abâ'. Bahkan lebih jahat. Hèwan sè palèng menjijikkan nèka, hèwan sè palèng jhebbhân nèka, babi, cèlèng nèka. Mon ta' nemmo dhâ'ârân, makè taèna dhibi' kakan. Maksod nèka babi. Sajhidhâ hèwan, sajahat-jahatta hèwan, kala ka manossa. Babi ngakan apa? Taèna. Manossa, masya Allah, lebbiyân bi' ghânèka, ngakan aspalan, kalènèr, ebbos, kabbhi. Nèka manossa. Dhâddhi èdhâbuwâghi bân kitab Hikam napa? Bâ'na sebagai manossa rèya, bâdâ ardiyan, bâdâ sè èkoca' samawiyan, ruhaniyan, jasmaniyan, camporan kabbhi sè èkoca' napa nyamana al-alam al-asghar. Dhâddhi daya tarik kabbhi makhluk nèka. Pas adhâbu dhâbuna Sohibul Hikam napa? Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Jhâ' ngurus masalah pangkat jiyâ, bâ'na. Karna makhluk kabbhi nèka diciptakan bi' Allah kaangghuy aladhinè manossa. Dhâddhi jhâ' ta' osa wet-ruwet mèkkèrè anu. Mèkkèrè Allah bhâi, sè aghâbây manossa. Tapè dâ' remma'a saos, nèka lho, Ki Satra nèka sukses dhâddhi pamimpinna manossa 10.000 lebbi. Nèka nè'mat dâri Allah, sekaligus ujian dâri Allah. Dhâddhi, karna nèka nè'mat, sokkorè. La aghâbây salameddhân nèko la asokkor, Pa'. Ètèmbhâng aghâbây dangdut. Ta' èalemma sakalè bi' empèyan, ghi. Empèyan nèka mon kalèbun pa'-teppa', sè ngalemma cè' sengkan. Adhu, mon ta' teppa' sakonè' bi' ngoca'è. Kita nembu fair juga, kalèbun sala ghi kiri, kalèbun bhâghus ghi alem. Lem hal nèka ghulâ ngalem. Nah, polè nèka lakè' binè' ta' apolong. Ghi la bâdâ jara'an sè la binè'an sè bâ'na ngattas. Sè binè'an bâ' bâbâ. Akan bâ' bâbâ nèka lagi ta' napa. Dhi sè ta' nemmo polè, sè nè-binè' mon ta' èbâghi, Pa', aghugât. Bâri' kennengngan è ka'issa nèka lho. Ghilâ, dhâr-mandhârân ta' bes-ngabes nem yân nèka. Para rabu, para hadirin, dhâddhi sè ka'dinto dhimèn. Kedua kalèna napa? Kaulâ matora ka Ji Satra, kaulâ usul nèka. Beliau nèka, ghi, pertama kaulâ ngalemma polè, ghi. Sèttong hal sè kaulâ lebur dâri beliau nèka, selama kampanye-kampanye rè' bhâreng kaulâ noro' bunte' ghi, Pa', ngèdingngaghi ghi. Walaupun kaulâ ta' bisa noro' kanto. Kaulâ rèng Pana'an. Pana'an pun kaulâ Ghun abhânta dhu kalè ka masyarakat. Terakhir kaulâ ghun ngoca', "Yâ, torè kala mennang nèka biyasa kaulâ. Kaulâ ta' kèra matè ghârâ-ghârâ polana kala." Kala ongghu. Ih, santai nèka, Pak. Ala, mangkana nèka, na'-kana' pondhuk, apa sè èpatodhusè? Kaulâ todhus molaè lambâ', pon. Kaulâ pilpres kala. Pilkada lambâ' kala. Kala nèka bhârâng biyasa, Pak. Mon ta' terro kala mennang, jhâ' noro'. Kèng kaulâ mèlè kala, ètèmbhâng mennang, kèng harga dhiri èlang. Kaulâ bisa, Pak, entar ka rèng pana'an, Pak, entar ka ma-roma, Pak, kaulâ ghighir kabbhi bisa. Mennang kaulâ, Pak. Tapè napa sè kaollè kaulâ? Bahkan calonna nèka ketika malem per malem pèlang ngoca' kaulâ, "Ra, abdhina nyo'on antarraghi lagghu' ka panggung." Bih. Rato ghiri ongghâ ka panggung pèlè kalèbun, torèna ghâjâ'-ghâjâ' sampèyan, yâ, ko. Biyasa dhâri pilpres pas toron ka pilkades, yâ. Todus abâ'. Kaulâ ngowan kala, Bu, yâ. Anapa? Harga dhiri nèka penting, muru'ah, Pak. Beliau nèka ketika kampanye tegur dhi kaulâ. Sobung ngoca' nè-bânnè bâdâ. Sè kedua, ta' ngambuwâghi kèyaè. Nèka lèbur kalangkong, ta' pernah bhândhâ kaulâ, bhunten. Ta' pernah bhândhâ kèyaè, bhunten. Lha nèka nyo'ona tepuk tangan. Saè sanèka, Pak. Dâ'-adâ'ân ta' osa pakè kèyaè, dâ' dhing la marè ngonjhâng kèyaè nèka ghâgghâ. Ana mon abhândhâ kèyaè, ta' ètemmo masyarakat lèbur ongghu ghânèka, napa ka kèyaè? Sè nèser nèka mon abhândhâ kèyaè ghi' kala, ruwet nèka. Lha, sala napa kaulâ? Ma' tepuk tangan sampèyan. Sampèyan nèka menertawakan bhârâng sè ta' osa ditertawakan. Bânnè kaulâ sampèyan lho. Kaulâ mastèna sèttong, terakhir dhâri kaulâ nèka. Napa? Pendidikan. Plak-plak nèka penting sara. Anapa? Karena plak-plak sudah terbukti sukses rèng-orèng nèka terkenal. Mahfud MD rèng kamma, plak-plak. Pas sè anyar ka sè ri'-bâri' sè nyamana Suaidi gitu. Plak-plak. Kalau ada dua orang saja seperti mereka, tokoh nasional, mangkèn internasional, berarti orèng plak-plak mampu dhâddhi orèng sè padâ bi' kassa'. Mahfud MD lambâ' padâ ngakan jringkèng, Pak. Padâ odi' neng kanto kèya, padâ entar ka Salatrè, padâ entar ka Bunut bân sè laèn, padâ saos. Lah nèka bagaimana caranya kita menghasilkan Mahfud MD, Mahfud MD yang lain? Oh, mon ghun aspal kaulâ ta' ruwet, Pak. Kaulâ sè ruwet mon sakola'an nèka lho ta' bhâghus. Mon ghun kor-kor bâdâ sakola'an ghâbây nampa. Pendidikan nèka adalah nyawanya. Dhâddhi kaulâ usul nèka tok karo. Bolehlah sè satra nèka ta' S2. S2 ngènten, yâ? Oh, nèka S2 kaulâ ta' tarèma, kaulâ nontot kaulâ. SD, SMP, SMA, S tello' berarti. Bolehlah beliau nèka ta' S2, tapè rakyat ta' nambu S2. Kaulâ sudah nanem bânnya' plak-plak nèka. Kanca bhâdhân nèka sè ahli Prancis, mangkèn asakola duwâ' nèka dâ' ka UI, jurusan sastra Prancis, nèka na'-kana' plak-plak. Bâdâ sè bhâsa Jerman, bâdâ sè, makana kaulâ kan akhirnya plak-plakan, didik ghânèka. Plak-plak nèka nambu dhâddhi dhisa palèng maju kaangghuy pendidikan mesthèna. Mon sanèka kennèng arep sampèyan jhâ' Pamarènta, Pak, bânnya' ra'yatta. Kaulâ ta' polè KPK mangkèn cora' diperlemah. Tapi kaulâ agak-agak, bâ' iyâ ongghu pamarènta bisa ngantarkan kita Madhurâ nèka lebbi menuju arah yang sangat signifikan. Karena kita harus berbagi bân sè laèn. Berbagi bân Papua, berbagi bân sè laèn. Dhâddhi kita dhibi' sè nambu optimis. Carana napa? Pendidikan. Ongghu sè laèn nèka, alhamdulillah aèng plak-plak nèka ta' ra-mara dhâddhi sè laèn, ghi' pendhâ. Jhâlân ghi' bânnya' sè ta' nyaman, kèng Yâ, ghi' pendhâ jâ-kajâ, nah. Kèng mon pendidikan kaulâ tadâ' jâ-kajâ. Nè, kaulâ carèta'a. Sèttong arè taon dhu èbu bârâmpa, 12 ngarang, kaulâ maca koran Jawa Pos. Kaulâ kasambu' bâdâ dhisa neng NTT, nèka dhâddhi terbaik se-Indonesia. Pa' kalèbunna kalèbun terbaik. NTT nèka dhisa kerrèng, Pak. Mon lambâ', ghi' mangkèn nèka polana bâdâ program wisata kan bâdâ Pulau Komodo, kassa'. Ternyata Pulau Komodo nèka makala Pulau Madhurâ, na. Karena Madhurâ bânnya' kèyaè. Komodo, ghun Komodo. Makala Madhurâ nèka. Tapi napa èbângon nèka kassa' Komodo? Dhâddhi, dâ' remma, hayawan nèka. Ongghu ta' ghenteng sakalè, Pa'. Hèwan komodo marèngès polè napa'an. Nèka èabâsaghi turis man-ka'amman. Rèng Madhurâ tadâ' turis kanto nèka. Padahal kita nèka, masya Allah, pènter. Dan nèka bahwa kadhâng-kadhâng pènter ta' cokop. Komodo nèka andi' sèfat-sèfat sè kalèbur orèng. Napa di antarana? Komodo nèka ta' pernah adina'aghi romana, setia kampung halaman. Sè kedua, komodo nèka tong-sèttong hèwan sè panènggalan jhâman dinosaurus ghi' bâdâ. Nèka langka. Dhâddhi kaulâ pas mèkkèr, mon terro èabâsa orèng, nambu andi' bhârâng sè ta' èkaandi' orèng. Tapè kaulâ yakin, bân kaulâ terro keistimewaan nèka aropa pendidikan. Dhisa plak-plak, jhâlân ta' nyaman, makanan. Nèng na'-kana' hebat nèka luar biasa. Dhâddhi ka'ènto, kaulâ messenna ka'ènto. TB NTT ka'ènto, bâdâ sèttong kalèbun terbaik. Sè èbâca bi' kaulâ, penghargaanna dâri Menteri Pendidikan, Pak Nuh, to, nèng. Kaulâ kasambu', NTT kan daerah minus, daerah terbelakang, kok dapat penghargaan terbaik pendidikan? Tinggi terus, ternyata kalèbun nèka sukses ngobâ masyarakat. Masyarakat nèka sebelum kalèbun nèka èangkat, nèka masyarakat sè lebur, ya, bânnè tahlilan kasar. Kèng acara-acara seremonial kasar, kèng bâdâ mantan ngambi' sapè bârâmpa, kèng bâdâ orèng matè ngambi' sapè bârâmpa. Dhâddhi boros masyarakat, miskin makin. Kalèbun nèka dhâddhi pas èobâ, ta' ollè ghâbây salameddhân polè. Dhâddhi mon bâdâ mantan cokop sapè mellè, ta' osa nyambelli. Apa, èpamodâ kabbhi. Sèng bâdâ molodhân cokop sabâ' neng masjid sanèka. Pas masyarakat nèka pas nyombhâng pèssè. Arisan. 100.000-an, 50.000-an. Ghâbây napa? Mon na'-kana' dhisa nèka akuliyâ. Mon kanto kan arisan laèn, Pa'. Mon bâdâ kapatèyan, arèmo, gitu. Mon bâdâ mantan, arèmo. Nèka bhunten, mantan ta' arèmo santai, ta' rè'-berrè', bhunten. Cokop mon bâdâ orèng mondhughâ, parèngè obâng 100.000-an. Dhâggi' ana' kassa' mondhughâ, 100.000-an. Nèka sampè' 300 lebbi sè akuliyâ. Dâri kampong sè ta' andi' nèka. Wah, terbaik se-Indonesia. Kaulâ abâjâng mon plak-plak sanèka, kan. Bâdâ ana'na si fulan mondhughâ 50.000-an. Bârâmpa 10.000? Padâ 50 juta. Pambu lè tello arè. Soghi nèka. Antarana sampè' marè akuliyâ ka UGM, UI, marè pottrana sampèyan. Pas ghântèyan nèka. Ku berrâ' ghi. Nèka pendidikan nèka, to. Mon sè laèn kaulâ ta' mator, apènterran kalèbun tèmbhâng kaulâ. Masa' kaulâ abhânta kalèbun, Pa', bun, mon aghâbây palèngsèngan sanèka ghi' ta' pènterran nèka bi' kaulâ, ka. Kaulâ alakowan nèka ruwet, Pa', rosak, Pa'. Dhâddhi ka'dinto. Duwâ' ampon lastarè. Marè, pon. Kaulâ molèya. Kaulâ molè ghellâ' nyarè jhâjhân ta' nemmo, Pa', bâdâ kanto kabbhi jhâjhânna. Bâdâ kasta kaulâ. Bâ'na kemmè yâ, loghi, Ibu. Yang terhormat Ahmad Thohir abâ' bâ'na kemmè cè' nyaman. Iyâ, Pa' MC ta' mokka' sapa ghi' ta' napa, nah. Para rabu, para hadirin, kaulâ amit, bân kaulâ mestena sènggi jhâ' atokaran. Napa ma' atokar gara-gara kalèbunan? Santai, boy. Mennang jhâ' ngabunga ghâllu, kala jhâ' sossa ghâllu sanèka ghâllu. Todus, iyâ, todus kèng jhâ' rassa ghâllu, nah. Biyasa, Pa'. Ollè, Pa' Bun, bâdâ dhâbu nèka buktèna sampèyan mennang cè' bânnya'an. Napa? Tèng Arab nè. "In khairon fa khairun, in syarron fa syarrun." Mon bhâghus kalakowanna, bhâghus bâlessanna. Mon jhubâ' kalakowanna, jhubâ' bâlessanna. Mon sampè' kaulâ ngabâssaghi romana, ghu soghi jhâ' enten. Jeddhing ta' keramèkan. Sampèyan nèka mon serius-serius, Bu. Kaulâ ngabâssaghi kalèbun plak-plak, nèka ghellâ' molo ta' mar-maran. Tong-sèttongnga kalèbun sè kaulâ onèng molaè kaulâ odi' ka dhunnya, sè palèng ta' patot dikalèbun nèka. Kaulâ bahkan terro onènga foto mon calana'an, dâri mon lantik itu. Kalèbun sè laènna gogok kabbhi, Pa', serius kaca kaulâ nèka gogok kosong ngodon, nèka pokok. Apa jhâlân sanèka? Nèka kalèbun pas katemmo sara malem. Kaulâ pagghun ngoca', "Ajuwâl tahu, Pa'." Nèka. Cuman sè penting kan bânnè ghânèka, yang penting rasanya, Bu. Ya, karena nèka ampon la bhâghus, masyarakat ghi' bhâghus, ghi' bâles, Pa', Bu. Masyarakat bhâghus jhughân, kèng ghulâ messenna. Kabbhi nèka, sè noddu' sampèyan, sè ta' noddu' sampèyan, nèka ra'yadda sampèyan. Ta' èngghi, Pa'? Sè pro dâ' nèka sè kontra, ra'yatta kabbhi. Sè mèlè nèka sè mèlè moso, ra'yatta kabbhi. Ladhinè kabbhi. Kèmon programma terbatas, padâ berhak. Iyâ, mon kaulâ mèlè ngadâ'aghi sè amèlè, Pak, Bu. Lah, è kètab sè ka'ènto, Pak. Mon bâdâ bantuan, napa bâdâ korban. Sè palèng bhâghus nèka èbâghi ka la-bhâlâ. Anapa? Sedekah sekaligus silaturahmi. Umpama bâdâ bantuan umpamana, pas èpangadâ'â sè ta' mèlè, aghugghur kan sè mèlè. Ah, sanèka tok, padâ berri', kèng sè palèng adâ' kan sanèka. Anapa? Ala' ghânèka tok. Mon la padâ bânnya' kabbhi, Pak. Mon pas nèng sakonè' pas padâ berhak kabbhi, ngala' sè palèng semma' kita ghâllu. Bânnè nèka nepotisme, ka'ènto andi' duwâ' hal. Partama, ghi' nèka lakar kawâjibhânna, sè kaduwâ' sakalangkong. Empon, jhâ' tokaran, ghi. Tugas kaulâ ngabâlâni, kènè' polana ghi' bhuru kaulâ telpon dâri Intel. Bâdâ kalèbunan ta' marè napa, pamaron nèka. Kaulâ mator, kaulâ ta' onèng, kaulâ ta' noro', kaulâ ta' anu ghânèka. Pamarè dhibi', Pak. Iyâ, bânnè tugas kèyaè ghânèka, kaulâ ta' anu ghânèka. Kaulâ ta' noro'-noro' kassa' polè. Ghi tèghâl, langkong yâ, ghi langkong tèghâl. Kaulâ nèka orèng sè santayan kassa'. Ta' wet-wet gitu. Kecuali bâk lemmes, buru wet. Ini bahaya. Urusan rumah tangga. Pon, sakènto saos mator dhâ' kaulâ, kalebbiyan nyo'on pangapora, Pak Kalèbun, malar moghâ sampèyan èpakakowat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka amin orèng bânnya' nèka. 40 orèng nèka wali sèttong. Bârâmpa nèka? Bârâmpa sè wali nèka? Dhâddhi, mantan-mantan kalèbun sè bhâghus, sè bisa mabangga dâ' masarakatta. Wallahi, nèka, Pak, kaulâ kosong. Kaulâ cè' terrona andi' pemimpin sè bisa èbanggaaghi bi' kita. Senneng kaulâ dhing bâdâ pemimpin. Kaulâ macet tok carètana. Umar bin Abdul Aziz, Sayyidina Umar Al-Faruq, pas kemudian maca Sulaiman Al-Qanuni, maca carètana Muhammad Al-Fatih, maca carètana Muzaffar Al-Qurtubi, Salahuddin Al-Ayyubi. Kaulâ senneng, Pak. Salahuddin Al-Ayyubi nèka, nèka penutup dhâri kaulâ. Beliau panglima Islam luar biasa. Bâkto nèka bâdâ, rèng Kristen ta' pernah menang perang salib. Orèng nèka sè bisa abebasaghi Baitul Maqdis, Yerusalem. Tapè ta' males kalakowanna orèng Kristen sè matè'è kabbhi rèng Islam, bhunten, èbebasaghi. Bânnè rèng perrang èbebasaghi. Beliau nèka luar biasa, sangat luar biasa. Benteng rajâ kassa' neng Mesir. Tapè ta' pernah haji. Sampè' matè. Ketika maca alasanna, kaulâ tambah cinta ka beliau. Alasanna napa? Sibuk, bhunten. Ta' andi' pèssè. Panglima Islam tertinggi sedunia, nèka ta' bisa haji polana ta' andi' pèssè. Lha, istana, dunia pemerintah. Gajina, gaji dâ' kamma? Ka'issa' sè matè abdhina karo ghun jhârân sèttong, pas pèssè sadirham, pas peddhâng. Ta' èberri' warisan apa? Bahkan saomor odi' beliau ta' pernah alako rukun Islam kedua, haji, zakat. Anapa zakat ta' pernah alako? Karena ta' andi' pèssè. Ta' dâpa' sanisab pèssèna. Nèka, tapè masyarakat Islam makmur kabbhi. Jhâmanna nèka, wuh, kampus bânnya' è dhunnya nèka, Pak. Termasuk perluasan, pembesaran kampus Al-Azhar Mesir. Beliau bânnè sè aghâbây pertama, ta' kèra, tapè ka'issa' sè marajâ. Luar biasa. Diinget terros sampè' mangkèn nyamana, sampè' mangkèn. Berapa ribu tahun amponan. Dhâddhi, mon Pa' Kalèbun nèka bhâghus, pakara nèka. Maka sampè' bilâ pagghun èkaènga', "Dhu, mon Kalèbun plak-plak lambâ' jiyâ, masyaallah." Sanèka, Pak. Saè, Pak, Bu. Kèng bâdâ bunto'an mon nèka. Saè plak-plak lambâ', masyaallah, sè satra nèka. Kèng ghun ta' patè patot jâ Kalèbun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaterraghi mantan lakè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam, khususèpon guru kita bersama, Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdus Sattar Salim Zayyadi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Tahir Zain, tor sadhâjâ para kiai sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangè abdhi ènto'aghi tor molja'aghi. Sè molja PJ Kepala Desa Plakpak beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè molja sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir è dhâlem kasempatan sore arè samangkèn. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara, tasyakkur atas ampon terpilihnya Haji Satra sebagai kepala desa terpilih Desa Palakpak dan Tretan Ahmad Fauzi sebagai salah satu yang terpilih menjadi anggota DPRD Pamekasan. Sadhâjâ warga masyarakat Palakpak bân sadhâjâ para undangan, rahimakumullah wa as'adakumullah. Atas nama dua orèng sè bâdâ è kanan kiri, Haji Satra sareng Tretan Ahmad Fauzi, memanjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' kehadiratèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Karena atas limpahan rahmat, hidayah sareng nikmatèpon Allah, kami berdua, alhamdulillah, èparcajâ kaangghuy menjadi salah satu bagian dari pemerintah, sèttong pemerintah dhisa, bân dhâddhi bâgiyânna masyarakat Pamekasan. Samoghâ'â ka'dinto merupakan satu amanah sè èridhoi sareng Allah, saèngghâ pa-ponapa sè bhâkal èkalako sareng bhâdhân kaulâ berdua aropa'aghi dhâddhi kalakowan sè jhughân èridhoi sareng Allah bân ètolongin sareng Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, abdhina paham, dalam sebuah kompetisi, saja'èpon guru kita bersama Raden Kiai Haji Muhammad Tahir Zain, nyamana la kompetisi, bâdâ sè maso', bâdâ sè ta' maso'. Bâdâ sè mennang, bâdâ sè kala. Tapi yang perlu dipahami, terutama neng è dhisa ka'dinto, dua calon kepala desa, sè nomer sèttong bân sè nomer dua, itu adalah putra terbaik Palakpak. Coma, namanya kompetisi, bâdâ sè maso', bâdâ sè ta' maso'. Sèngghâ sè maso' mensyukuri, sè ta' maso' narèma. Bukan berarti Haji Satrah lebih bagus daripada rivalnya, bukan. Bukanlah Haji Satrah ka'dinto lebih ghâghâ dari kompetitornya, bukan. Sè duwâ' ka'dinto adalah putra terbaik. Buktèna, kaulâ ta' ètarèma dhâddhi calon kapala dhisa. Kè Basri, bhunten, makè la alim ta' dhâddhi calon kapala dhisa. Ternyata sè lolos bân sè ètarèma bân masyarakat èngghi dua orang panèka. Èngghi ka'dinto èsebbhut jhâ' mangkèn ampon la satarètanna, Tarètan Ahmad Zaini sareng Haji Satrah. Berarti dua orang ini adalah putra terbaik Palakpak. Maka karena sama-sama putra terbaik rèng Palakpak, adâ' sè jhubâ'ân. Kèng kalerressan, sè èparcajâ samangkèn adalah Haji Satra untuk memimpin kembali di Palembang. Malar moghâ dhâr manfaat. Malar moghâ dhâr barokah. Sapanèka jhughân, orèng-orèng sè ampon mencalonkan diri ka'dhissa' dhâddhi anggota, calon anggota DPRD Pamekasan, bânnya'. Karena secara administrasi sudah memenuhi syarat. Mungkin skill, dia juga punya skill. Dia juga punya teori leadership kepemimpinan sama. Jadi mereka adalah putra-putra terbaik Pamekasan. Kèng berhubung, sekali lagi, berhubung ka'dinto kompetisi, Tarètan Ahmad Fauzi sè èparcajâ, èngghi ka'dinto ampon kodhu ètarèma, malar moghâ sekali lagi dhâr barokah. Para rabu, èstona dhân ghulâ aromasa cè' cangkolangnga bân ta' pantes untuk memberikan sambutan. Pertama, dhân ghulâ warga anyar nèng è Palembang. Ghulâ nèka jhâ' sakènga kèbân ta' patè kennèng kaka'. Odi' nèng duwâ' alam, hayyun fid darain. Bâdâ è Blumbungan, bâdâ è Palembang. Mala segghut mon è jâng-onjhâng orèng èsebbhut Blumbungan, ta' mon èsebbhut Palembang. Padahal dhân ghulâ la ollè KTP la abit ghulâ orèng Palembang. Nah, dhân ghulâ para rabu èstona dhimèn ghi' nyar-anyar è bâktona pamèlèyan kalèbun ka'dinto bâdâ pamaparan visi misi ghi' calon pamèlè. Ghulâ ghi' kèng. Ghulâ èonjhâng nèng è Palembang Bârâ' èonjhâng. Sapapètto' ka'dinto memberikan visi misinya. Kalau saya jadi bahwa Palembang ini perlu ini, perlu ini, perlu ini, perlu ini. Ghulâ mèkkèr. Saporana. Ghulâ mèkkèr, selaku orèng anyar, ghulâ ta' kennal ka beliau, ghulâ mèkkèr, apa sè èkabâlâ'â marèn orèng? Ternyata para rabu ghân neggu' mik panèka, pangoca'. Ghulâ ta' nya'-bânnya' abhânta. Ghulâ ta' nya'-bânnya' abhânta, mon salaèn tao bhâsa Indonesia, ter-pènter, ghulâ rèng budhu. Poko'en ghulâ mon dhâddhi. Ghulâ mèkkèr, arèya bhâsa arè dâ' luar dâlem, arè dâ'. Ta' asisi, ta' madârem. Arèya dâ' luar dâlem, apa sè èkabhânta arè jhâ' dâri na'-kana' mangkèn, dâri perro' tètèt. Dhâddhi ghulâ lebur. Poko'en ghulâ mon dhâddhi, ghulâ pan, napa'an poko'na sè dhiyâ. Ghulâ mèkkèr, ghulâ sampè' molè ka roma ghulâ. Ngoca' kènè' binè. Dâremma, Man? Poko'en engko' arè sè pètto' bâdâ antik sèttong. Adâ', iyâ poko'en mah adâ'. Ghulâ ta' nya'-bânnya' abhânta. Ghulâ ta' tao abhânta. Kèng poko'en ghulâ mon dhâddhi. Dhâddhi, pon, marè. Assalamualaikum, bro. Can ghulâ, arèya sè èkoca' visi misi. Artèna napa, para rabu? Artèna sè èkabhânta jhât sè èkalakowa. Èngghi napa, bhunten? Iyâ, mon ghun PHP, para rabu, sèra sè ta' onèng, pemberi harapan palsu. Manakala saya jadi begini, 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 san dhâddhi ta' begini sakalè. Ta' begini sakalè. Wah, tamba pa' acabis ka kèyaè, ngèrèng kèyaè. Kor dhâddhi kèyaè, pas bungkar mosolla. Jhâ' bungkar, jhâ' jâgâ polè. Lha, panèka dâ' jhânjhi napa nèka? Lha, dâ' jhânjhi napa? Lerres dhâbuna Kè Tohir, ta' bu-ngambuwâghi sèra. La mangkat leddu' lho. Panjhennengngan malè onèng, kan, ghâllu. Kan, ghâllu. Nèka san-mèsan salbut nèka. Jhâ' ceramah la marè. Dhâddhi ghulâ la ngomongnga bâdâna. Nèka ngonjhâng dhân ghulâ. Tok-tokan na'-kana'. Assalamualaikum. Salam. Bâdâ tamoy pang-tapangan. È masjid. Bâdâ tamoy pang-tapangan è masjid. Lo ghellu' ghâni sè adhântè. Sèra tao nèng jhâ' seppona. Sang kalowar, apa nèka? Aku. Arèya pejabat. Pas pang-tapangan è masjid. Artèna ponapa? Dhâddhi ghulâ. Dhika para rabu, mungkin, mungkin, mungkin. Ghellâ' non saporana, saporana. Mungkin. Dâ' luar dâlem panèka sè ètolong bân Allah. Ghi' bâdâ dhâddhi polè mangkèn. La pas dur-nyolodur. Ma' bâdâ kalèbun pas pang-tapangan. Jhâ' biyasana pas nèng sanèka, ghuru. HP duwâ' biyasana mon kalèbun nèka pas tekka-tekkan sanèka. Nèka pang-tapangan. Sè ètanya'aghi, "Adhu, ma' empèyan, Pa' Bun?" "Èngghi." "Anapa, Pa' Bun?" "Ghulâ jhâng-onjhângnga." "Adhu, arè." "Anapa, Pa' Bun?" "Salameddhân." "Bilâ ghânèka?" "Adhu, ya Allah, arè tang eppa' ma' dâ' iyâ, can." Dhâddhi la ta' mèlè jâwâb sè. Lah, nèka para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Artinya apa? Rèng samangkèn ka'dinto ampon la salameddhâ beliau. Dhâddhi kaulâ mangkèn ka'dinto, salorona beliau ka'dinto para rabu, mungkin sè ètolongè ghi' èpadhâddhi polè. Namong, dân kaulâ matora, Tarètan Ahmad Fauzi, Haji Satra, ka'dinto samangkèn para rabu tidak akan mungkin bisa apa-apa. Karena beliau berdua punya keterbatasan, maka kodhu tolongin, kodhu bhânto, èngghi. Samangkèn ta' osa kèr-pèkkèran polana budhu, ta' osa napa. Anapa para rabu? Sèra saos sè dhâddhi imam solat. Mon sè ama'mum nèka makè la alèm, mon la kadhung bâdâ imam, mon parpana roko', iyâ kodhu aroko'. Iyâ, masa' kaulâ polana ghellur-ghellur. Kadhi Ki Basri, Ki Imam Rosyidi, pokon sè pak-plak-pak nèng pangolatè. Dhu apa, ku tao apa rèya. Dhâddhi parpana roko', pas ta' noro' aroko'. Iyâ bânnè ama'mum, jam. Karena apa, para rabu? Jabatan dan agama itu adalah dua saudara kembar, dhâbuna Imam Ghazali. "Ad-dinu wal mulku tau'aman." Dhâddhi, agama dan jabatan itu adalah dua saudara kembar. "Ad-dinu aslun, fad-dinu aslun." Agama ka'dinto adalah pondasinya. Kèyaè ka'dinto pondasi. "Wal mulku harisun." Pejabat atau jabatan itu yang akan menjaga. Lah, Haji Satra nèka sè ajâgâ, nèka sè ajâgâ. Agama adalah pondasi, pesantren, madrasah, itu pondasi, sè ajâgâ nèka. Nah, ponapa bisaos para rabu bilâ dhâsarra ka'dinto ta' kowat? Famahdumun, ancor. Kèng napa bisaos para rabu makè la kowat pondasina, kèng mon tadâ' haris, tadâ' sè ajâgâ, ka'dinto tidak akan pernah ada apa-apanya. Dhâbuna Imam Ghazali, "Fadha'i'un," maka itu akan sia-sia. Sehingga arè samangkèn ka'dinto kami berdua ka'dinto pas ngatorè para kèyaè. Sadhâjâ ka'dinto. Artinya apa? Mereka berdua, kami berdua punya komitmen ajâgâ agama. Punya komitmen masaya kabâdâ'ân ka bingkèng, kèng sèttong. Tolongin. Tolongin. Ya, tolongin kowa para rabu, ya palèng bhunten du'aaghin. Ya mon kritikan, biyasa. Kèng ghun coma ghellâ' non orèng ngritik nè dâ' bhândhâna. Èngghi napa bhunten? Orèng ngritik nè dâ' bhândhâna. Lionel Messi, pemain Argentina samangkèn sè bâdâ è Barcelona. Ka'dissa' mènabi tendangan penalti ta' maso'. Kita sebagai penonton sè ta' toman maènan bal, ghighir ka Lionel Messi. Pas ngoca' sapanèka, "Iyâ, jhâ' pas èpaloros dâ' iyâ jârèya. Coba bâbâk bilu'ân sakonè'. Sanggu ta' ojhâng amaèn nèka." Padahal abâ' dhibi' jhâ' sakèng amaèn futsal ghi' ta' nendang lalabu kan. Nah, artinya apa? Ka'dinto berdua sudah akan maksimal bekerja. Demi kemakmuran Dhisa Palakpak, demi kemakmuran Pamekasan bekerja sama bân anggota DPRD sè laèn. Ya, perkara ada kekurangan sana sini, ya biasa. Nyaman la korang, nyaman la manossa. Ya, mon nyarè sè ta' korang sakalè. Di panjhennengngan nyarè malaèkat, ya, gimana? Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pon. Yang kedua, para rabu sè parlo matorraghi atas nama dua orang ini, sè samangkèn. Ghereng para rabu, Palakpak ini adalah milik kita bersama, bukan milik perorangan. Bukan milik perorangan. Sè dhâbuna Kè Thohir Kè Guru, samangkèn sudah tidak ada nomor-nomor, samangkèn ka'dinto adalah warga masyarakat Palakpak sadhâjâ. Ta' osa mangkèn ghit-mongkit anapa nèka ma' mennang. Adâ' la. Adâ'. Adâ'. Kopolan jân adukum, padâ adukum. Iyâ, ghi. Apa iyâ? Apa ta' èngghi? Dhâddhi ompama kita terro mennang, rojhâ neng adukum. Iyâ, padâ adukum. Èngghi napa bhunten? Iyâ, dhâddhi, iyâ, la padâ adukum, iyâ, la neng. Kopolan nèka, kopolan, ada, ada, ada. Ada. Anapa mon arep? Sadhâjâna kèng pastè dâri Allah. Apa pakellar sè madâteng nèng mon ta' pastè dâri Allah, ta' bisa. Dhâggi' napa bhunten? Dhâddhi ka'dinto kèng la pastè, ghi' dhâddhi, ghi' torè narèma pastèna. Nah, kan masih ada kesempatan beberapa tahun lagi. Ghi' nang-tennang. Nang-tennang. Jadi, ini jangan mikir, napa. Sè penting, sè penting kaulâ bân sampèyan la Alhamdulillah, mangkèn demi Praplan ke depan, demi Pamekasan ke depan. Torè, 6 taon ka'dinto harus begitu. Torè alako, apa, bismillah. Nèka, mangkèn, berlanjut. Terros sehat nè, eppa' nè, eppa' ongghu nèka. Dâ' mon sala maghi sampè' ghighiri. Pakellar makaè mon ghighiri. Polana ta' bisa onjhângan, wah, ngoca' nè. Mon neng-neng mènta onjhâng. San onjhâng, wah, ta' bisa. Sèra sè bângal mon bânnè nèka. Ta' mèlè sapa, jâ? Lari ko' sè lebur. Ta' mèlè sapa. Iyâ, mon bâdâ sè pegghel, iyâ biyasa. Biyasa. Pokokna mon sala, sala. Mon ta' bisa, ta' bisa. Kowa. Dan nèka nyaman menempatkan diri sesuai tempatnya. Dhâddhi beliau waktu itu para rabu berusaha tidak ada matahari kembar. Engko' satèya kalèbunna. Pokokna mon ta' bisa, ta' bisa. Ngoca' apa? Dhâddhi ka'dinto para rabu, torè lakonè la bhâreng, nèka du'aaghi terros parèng salamet, sehat, dan mohon jaga kondusivitas Plakpak, jaga'aghi keamanan. Sabâb beliau ka'dinto para rabu kaangghuy ajâgâ lem-malem sampè' dâpa' ka pangaporan, dâpa' ka beliau, boh, jhâu ghâllu. Dhâddhi ngèrèng bismillah sambi jâgâ masing-masing. Dhâggi', sabâb ka'dinto mon ta' saè, ta' saè kabbhi nèka. Kèng, alhamdulillah, para rabu, dhâbuna Tohir. Plakpak ka'dinto para rabu. Maaf, maaf, maaf. Makè pedalaman, nok-nong Bâto Kalèthak, tapè tampil neng nasional nè. Apa ta' èngghi? Tampil neng nasional. Lha nèka ghâghâna. Nèka Plakpak mon nèka biar. Ghâghâ para rabu, makè la kadhâriyâ tanana. È taman apa mon jhâ' kadhâriyâ? Ngantos ojhân bilâ. Jhâ' ta' tombu apa. Jhâ' è compo' ghulâ ghuru neng è Plakpak ghulâ namen pao ta' toman abuwâ. Ghun namen ana' sè abuwâ. Ta' tombu napa, kèng ternyata para rabu dhâbuna Tohir ghellâ' tampil neng nasional. Lha, ka'dinto mangkana èpatoro' pendidikannya. Dan saya kira pendidikan neng Plakpak, masyarakat Plakpak, ka'dinto sudah sadar pendidikan. Alhamdulillah, bahkan pesantren juga benar. Alhamdulillah, ka'dinto barokah para rabu. Nah, ka'dinto sè èkaparlo. Ya, manakala mangkèn nèka bânnya' kakorangan, nèka nyo'on sapora, nèka ampon berusaha semaksimal mungkin. Jhâ' rèng sè ngonjhâng du malemma. Dhâddhi nèka dhâdhâghân nèka. Nèka pon ghâghâ nga' nèka pon luar biasa. Kèng dhâggi' ompama kakorangan, ompama sampèyan saporana, orèng rè biyasana mon abhânta dhâ' pas nèng-tèng berkat. Bukka'. Dhu, dhâddhi pagghun kadhâriyâ jhâjhâna. Jhâ' ngoca' sè nèka, sampèyan. Sampèyan sala ta' nyombhâng, sampèyan. Ghun kadhâriyâ, jhâ' neng-neng ghâllu. Ghi' anyar rèya. Dhâddhi tèngghâl ghulâ ghu' mèlè andi' kabhungaan ta' kèra kadhibi'in. Karna dhâbuna ghi' bhuru, beliau panèka pajhât ta' andi' napa. Dhâddhi tèngghâl ta' kèra kadhibi'in. Insyaallah ke depan ka'dinto akan èparèngana kabhâghusân. Insyaallah marata. Ya, mon usul, dâ' remma carana. Sampèyan mon usul, mon ngritik kalabân kritik konstruktif. Kritik yang membangun. Mon kritik membangun nèka saè nè. Wali santri pesantren, katakanlah Ummul Qura, è Dâlem Basri. Pas ghun adhâbu malolo. Madrasah nèka korang, ra, jhâ' bâsa nèka, ra. Nèka sanèka, nèka santrè nèka. Nyombhâng ta' nyombhâng? Arè kan ghun ngabâlâ masalah malolo. Bâjâna kan sanèka, madrasah nèka urusan apa sanèka, ra, nèka palèbârân, nèka semmèn 100 tiap dina. Ghâ', ghâ'. Iyâ, mon ghun ngritik, mon. Enga' imtihan, ghuru. Masyarakat nèka mon imtihan sombhângnga pa'-empa', wali murid. Sèttong, nyombhâng pèssè, bagus. Duwâ', nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân pèssè, bagus. Tello', nyombhâng bhânta, bhânta, mon. Soro nyombhâng, ta' nyombhâng. Iyâ, maghi sapa tao? Pas ghun ngoca', "Bân ma' ta' nyombhâng, bân ma' ghun abhânta malolo." Pas ngoca', "Engko' arè motivator." Apa motivator? Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la mangkat, paghi' nyothoka malolo. Bagus jadi. Jadi nyaman pak ngompakin. Kèng sè nomer empa' kènè sè can ghulâ ghellâ' ghuru sè ta' lebur. Napa? Nyombhâng manglo. Manglo malolo. Bâdâ ngapidato sala, bâdâ ngapidato kalèro. Ta' saè jhâ' pidato kalèro. Korang, rowa bâjâna kodhu dâjâ. Mara ongghâ sakejjhâ', yâ, dâ'. Paneggu' mik, sèngko' ta' tao nyèlathu, ngara. Lagi napa, bhunten? Nah, mangkana ghulâ sebagai kepanjangan lidah, bânnè kepanjangan tangan ghulâ. Kepanjangan lidah dari beliau berdua ka'dinto, dhâddhi memohon, manakala ada kekurangan, è mangkèn ka'dinto, sè korang sondhuk dâ' ka pangghâliyânna ajunan, terutama para ulama, ka'dinto nyo'ona ma'af sè sobung bâtessèpon, kami sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menjamu ajunan kalabân jamuan sè saè, namong ka'dinto migdar dâri ajunanèpon Allah. Terima kasih dukunganna ajunan, sadhâjâ dukunganna ajunan, dukunganna ajunan, mator sakalangkong, mator sakalangkong. Sadhâjâna mator sakalangkong, mator sakalangkong. Sè ta' dukung, mator sakalangkong, mator sakalangkong. Iyâ, arapa? Sè ta' dukung, mator sakalangkong. Sè adukung, mator sakalangkong, mator sakalangkong. Sadhâjâna ka'dinto adalah hanya proses demokrasi. Kita baru belajar demokrasi. Padahal mènabi ghi' buru belajar demokrasi, bâdâ riyuh-riyuh sakonè', itu sudah biasa. Jhâ' rèng lakè binè bhâi ta' toman akor, manono apa polè masyarakat tadâ' aèbuwân kadhâ' nèka. Masyarakat bârâmpa, Bun? 11.000 lebbi. Ko. Andi' ana' 11.000 lebbi. Oh. 11.000 lebbi. Ana'na 11.000 lebbi. Kè, Masya Allah, luar biasa. Beliau kènto ghi' mampu. Sepeda motoran. Tar ka rèng sobung omor sepeda motoran. Dâpa' nèng, dâpa'. Wah, toju'. Gagal. Èngghi napa bhunten? Terrosaghin. Terrosaghin. Ghulâ lambâ' ta' tao tan ka kalèbunna. Ghân mangkèn nèka ghulâ pas aromasa andi' kalèbun. Iyâ, jhâ' tao jhâ' bâdâ kalèbun. Tao jhâ' bâdâ kalèbun. Bâdâ pangajiân, bâdâ kalèbun. Makè ta' sambutan. Iyâ, ta' tao sambutan. Iyâ, sè pentèng bâdâ. Apa ta' èngghi? Bahkan bâdâ orèng nèka bânnya' bhânta nga' ghulâ nèka. Korang lakona. Bâdâ orèng ta' patè bhânta, kèng bânnya' lakona. Arèya. Kan orèng andi' kalebbiyan masing-masing. Iyâ, mon padâ ngala' para rabu, nyaman andi'na ta' patè bâdâ bhânta, kèng bânnya' lakona. Kan ghâghâ, kaollèyan. Ongghu la bhânta malolo, lako padâ tètemmo dâremma. Can orèng arèya bhânta malolo. Rèya ampo bâk modi makè sowarghâ ka ghulâ nèka. Èngghi, bro. Jhâ' bhânta malolo. Mon nèka lako malolo, dâpa', Pak, dâpa', numpak sepeda motor. Ini ribârin ghulâ ngisi pengajian sebelum pilihan. Nèka bâdâ muslimatan ka' Bâtes. Ketemu. Kudu sepeda motor, ketibian, kudu. Acora'. Ketemu, ketemu. Kan kasokan. Ghulâ molèya kadho'. Ghulâ molèya kadho'. Ghulâ bâdâ mantan ghuru kassa'. Dhigghâl bi' empèyan song-langsung, ghulâ marè. Èngghi, kopi ghulâ. Empèyan nyarè orèng, Pak Bun, ma' dâlla sepeda motor. Enten ghulâ kèng entar ka kassa'. Tarè'-sarè'na èpèlèngghi, ta' èpèlèngghi, la jhâghi, Pak. Alèka nèko orèngnga. Dhâddhi begitu orèngnga. Dhâddhi kepada unsur keamanan dari Polsek yang ikut serta mengamankan, mator sakalangkong, mator sakalangkong, sadhâjâna, mator sakalangkong. Enten ta' nya'-bânnya', tako' dâlla ta' abhâjâng asar. Arè bânnè pangajiân, nèko tasakkuran. Èngghi, bismillah. Bingkèng ngrika ampon la bânnya' tasakkuran. Alhamdulillah, walaupun warga masyarakat ka'dinto ghân-dhugghâna ghân jonjhâng ghân ka'dimma, ghulâ tanya ghi' buru, ghân ka'dimma, ghulâ padâ ta' onèng nèka panitia sè ngator. Dhâddhi padâ ta' tao, dâlla posang molaè ghellâ' nèka. Posang, posang. Laèn pon potong. Aroko' èpatè'è, aroko' polè, patè' roko' polè, patè' roko' polè. Èngghi. Salèncèr ta' lemmarè. Aroko' polè, patè' polè, roko' polè. Duh. Can ghulâ mèkkèr, posang rè, posang rè, can ghulâ. Posang. Laèn pon, laèn potongan. Ampon saka'dinto. Èngghi aè tako' bânnya' acara. Korang bân langkong nyo'on sapora. Sekali lagi, mator sakalangkong. Mulai samangkèn tidak ada nomor satu, tidak ada nomor dua. Yang ada adalah nomor tiga. Apa? Persatuan warga Palakpak sadhâjâna. Ampon, torè. Atarètan kabbhi. Dâ' nomor tong, dâ' nomor dua. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dhâr padâ lanjhâng omor keduanya, dhâr bisa memimpin keduanya kalabân ollè ridhoan Allah. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.